Nyob zoo ib tsoom phooj ywg mog tshua txhua leej txhua tus. Zaj hnub no kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Nws yog ib tug tij laug lub npe hu ua Xeu Feem, xeem Hmoob Thoj, nyob rau sab Suav teb. Nws xa tuaj rau kuv ces yog li no, kuv muab tham ua ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Tiam sis nws cov ntawv nws sau tuaj ces muaj tej qho kuv nyeem tsis tshua tau, vim rau qhov hais tias lawv cov ntawv nyob rau sab Suav teb uas cov Hmoob, ces lawv sau txawv txawv lawm, tsis thooj peb Hmoob Nyab Laj, tsis thooj peb Hmoob Nplog, lossis tsis thooj Hmoob Meskas ntawd lawm. Lawv sau txawv txawv ces yog li no kuv muab nyeem nyeem tau ob peb hnub los no ces kuv thiaj nyeem tag. Thaum uas kuv nyeem tag mas kuv saib nws yog ib zaj dab neeg hais txog ntawm cov dab phim nyuj vais, tiam sis tus tij laug Xeu Feem no nws muab sau tuaj, nws muab lub npe hu hais tias dab neeg Hmoob mom hlub. Cov mom hlub no thaum ub kuv kuj hnov tej laus piav lawm thiab xwb, tiam sis qhov tseeb peb tsis tau pom, tsuas hnov tej laus piav lawm xwb ces cia zaj no kuv muab tis ua ib zaj dab neeg phim nyuj vais. Zaj no mas kuv kuj tsis paub xyov nws tshwm sim nyob rau thaum twg lawm. Tus tij laug no los nws kuj hais tias hnov thaum ub hnov tej laus hais lawm thiab xwb no. Ces yog li ntawd ces kuv muab piav ua ib zaj dab neeg qub qub lawm xwb. Nyob rau puag thaum ub ces nyob rau ib lub zos nyob rau sab Suav teb, Hmoob thiab Suav nyob sib xyaw ntxaws ua ke. Ces lub sij hawm ntawd lub zos no lawv neeg coob coob ces ua liaj ua teb, tej nplej tej pob kws tsis zoo lawm. Ces txawm muaj ob peb tus kwv tij tej txheeb tej ze, kwv tij Hmoob lawv thiaj yaum hais tias nyob rau lub zos no tsis zoo ua noj lawm, ces lawv yuav khiav mus nyob rau lwm lub zos, lawv mus ua dua ib lub zos tshiab, thiaj li muaj liaj teb ua noj, tej me tub me nyuam thiaj tau mov noj. Ces lub sij hawm no lawv thiaj sib yaum sib yaum ces txawm txog ib lub tsiab peb caug, lawv muab lub tsiab peb caug noj tag, ces lawv kuj yaum tau muaj ib kaum yim los li cas Hmoob huv tib si, ces lawv thiaj li khiav mus. Lub sij hawm no lawv mus khiav mus nyob rau ib lub zos tshiab. Lub zos no mas nws tuaj deb deb li lawm, yuav tuaj rau sab qaum teb Nyab Laj uas puab rau sab ntawd. Ces lawv thiaj tuaj saum no, lawv thiaj tuaj ua vaj ua tsev, yug qaib yug npua, tu qaib tu npua, tu nyuj tu twm, tuaj ntov hav zoov ua teb ua liaj. Ces lub sij hawm ntawd lawv tej Hmoob uas nyob rau sab Suav teb no lawv kuj tuaj ua tau ib lub zos. Lawv kuj nyob nyob tau ob peb lub xyoo los li cas, kuj tsis muaj dab tsi. Ces lub sij hawm ntawd txawm muaj peb tus kwv tij no na. Peb tus kwv tij no mas tej zaum lawv kuj yog peb tus kwv tij uas koom ib niam ib txiv yug. Ces lawv peb tus kwv tij no lawv thiaj yaum sib yaum, lub sij hawm ntawd mas muaj muaj cuam muaj liab los noj pob kws, vim rau qhov tias tuaj ua liaj ua teb rau ntawm tej hav zoov xwb ces muaj liab muaj cuam los noj pob kws. Ces lawv peb tus kwv tij thiaj li hais tias lawv yaum sib yaum lawv tuaj zov liab rau pem. Lawv thiaj tuaj zov liab rau pem daim teb pem, ces lawv zov tsis pom ib hnub, tsis pom ib tug liab los noj li. Ces lawv txawm hais tias, Ub, tej zaum peb tuaj lig zog liab mus dhau tas lawm, ces cia peb pw pem teb no, es tag kis sawv ntxov mas tej zaum liab yuav los noj pob kws xwb no na. Ces lawv peb tus kwv tij txawm hais tias ua li los ua li, vim rau qhov tias daim teb ntawd ces lawv kuj ua tau ib lub tsev pheeb suab rau hauv thiab. Lawv tuaj ua teb es ntuj los nag tshav kub lawv thiaj tau nkaum no. Ces lawv peb tus kwv tij txawm ntim, hnub ntawd lawv kuj ntim me ntsis su tuaj ces lawv txawm pw rau ntawd. Lawv kuj tua tau tus puav nas thiab, lawv kuj muab coj los txhiab coj los ua noj. Txog tag kis sawv ntxov lub ntuj tsis tshua tau pom kev no na, ces txawm hnov kiag ib tug liab quaj puag pem taw tsua pem tuaj yuav los noj pob kws ntag no na. Tiam sis mas tus liab no mas tus liab no nws quaj txawv txawv li, quaj txawv txawv mas lawv txawm npaj tsuag tsuag phom nyuam qhuav pom kev dawb lias xwb. Lawv mus txog pem ua cas pom tib tug hneev taw liab loj tsis loj twb los muab cov pob kws noj tshiab khiv ploj kiag rov mus rau pem lawm. no na. Ces lawv peb tus kwv tij lawv kuj tua tsis tau tus liab no. Ces lawv thiaj li hnub ntawd lawv thiaj rov qab los rau nram zos no lawm. Lawv rov qab los nram zos no lawv thiaj hu ib tug yawg, tus yawg no mas nws txawj txawj ua cov khawv koob uas tav tsiaj na. Cov khawv koob tav tsiaj no mas tsis muaj neeg lam paub lam ua. Lawv thiaj muaj ib tus kwv tij, uas lawv peb kwv tij no muaj ib tus thiaj li mus yaum tus yawg no hais tias, Ub yawg, ua cas peb mus tua liab rau pem mas tag kis peb nyuam qhuav sawv mus xwb mas liab twb los muab pob kws noj tag khiav mus lawm. Ces peb tsis pom, tua tsis tau ib phom li. Kuv xav hais tias nej cov laus, nej coj txuj no ces peb mus tua saib puas tau cov liab pem los noj no, vim rau qhov tias noj noj muab cov pob kws noj tsis zoo tag lawm. Nyob tsam xyoo no ces peb yuav tshaib plab no na. Ces tus yawg no kuj tias, Ub, mus ces mus mas tub. Tus yawg no mas uas tus tij laug Xiau Fees no hu hais tias yawg, yawg Tsawv Khais no na. Tiam sis mas nyob Suav teb mas lawv hu ua Tsawv Khais, mas nws sau tuaj rau kuv mas nws hais tias yawg Tsawv Khais, tiam sis kuv muab xav los xav mus tej zaum yog hais tias Tsawv Khais. Ces thaum no nws thiaj li coj tus yawg no nkawd mus rau pem, mas rov qab pom tus hneev taw liab uas loj loj ntawd los tsuj hauv cov daim teb es cov nroj qaug qaug no na. Tus yawg Tsawv Khais ntawd mas nws yog ib tug neeg txawj txawj ua khawv koob tav tsiaj tav npua teb tav kauv tej ntawd. Koj mus pom tus hneev xwb ces koj ua khawv koob rau, ces ib chim tus npua teb, tus kauv los sis tus liab tus dais, nws yuav rov qab taug kev los thawj koj tua no na. Qhov tseeb mas tus cov liab los noj pob kws no mas tsis yog liab thiab cuam, tej zaum nws yog dab phim nyuj vais no na. Vim rau qhov tias phim nyuj vais nws nrhiav tsis tau pob kws, nws nrhiav tsis tau noj na. Cov phim nyuj vais no mas nws noj tej kaum kav theej nyob rau puag tom tej hav zoov, tiam sis lub sij hawm pob kws siav siav no, mas cov pob kws nyuam qhuav tab tom zoo zoo ci noj, ces thaum no tseem muaj muab kua mis ces tej zaum phim nyuj vais los noj pob kws. Ces coj tus yawg Tsawv Khais no mus txog ntua rau pem, nkawd saib zoj no na. Nkawd saib zoj ua cas tib tus hneev taw liab loj loj nyob rau puag pem ntug teb. Ces tus yawg Tsawv Khais no txawm hais rau tus kwv tij no hais tias, Tub, koj mus rau nram tsev teb, koj mus rauv taws rhaub dej tso, ib me ntsis kuv los. Nws yawg Tsawv Khais txawm sawv kiag saum pob zeb, de kiag tau ob daim nplooj coj los npog tus hneev taw ntawd no na, tus hneev taw liab ntawd. Ces ib me ntsis nws sawv sawv saum pob zeb tsom ua cas niag liab ntawd tshwm plaws tshwm plaws pem taw tsua ntawd los ntag no lauj, tib tus dub nciab loj tsis loj, yog cov liab dub uas liab txho loj loj ntawd no na. Mas thaum no yawg Tsawv Khais saib mas tsis yog liab hlo li lawm, ua cas tib tug txawv uas luaj ntawd. Vim rau qhov tej zaum tus dab phim nyuj vais no raug nws cov khawv koob uas yawg Tsawv Khais cov khawv koob ces nws mus tsis tau ces nws thiaj taug kev khiav rov qab los no na. Phim nyuj vais mas tej zaum nws kuj paub paub tso khawv koob tas li, tab sis mas nws tsis nco faj ces nws raug tau yawg Tsawv Khais cov khawv koob tag kev no, ces nws mus tsis tau lawm, npaum li cas nws kuj yuav taug nws txoj qub qab rov qab los. Vim rau qhov cov khawv koob uas noj tsiaj no mas tsuas lawv tej laus thaum ub lawv thiaj paub lawm xwb. Peb tej hluas niam no ces tej zaum peb tsuas hnov lawv tham hais tias coj leem lawm xwb no, peb tsis paub lawm na. Peb tej niam tej txiv mas lawv kuj tseem paub, ho sis muaj tej qee leej qee tus ces tej zaum paub tab sis lawv tsawg tsawg lawm xwb. Cov khawv koob coj noj tsiaj no mas koj tso mus rau mas ib me chim tus tsiaj ntawd yuav taug kev rov qab los rau koj tua xwb xwb. Ces yawg Tsawv Khais txawm nyob rau nram no saib ua cas pom ib niag liab los ntag no na. Ces nws nta hlo rab phom, thaum ub mas lawv kuj muaj cov phom, cov ntawd mas lawv nyob rau teb chaws Suav ces lawv hu ua phom Suav lawm no, lawv tsis yog hu ua phom Hmoob. Nws nta hlo, ua cas niag liab los txog ntua pem, lawv tib phom rau, raug kiag niag liab lauj, niag liab tuag kiag lauj. Ces thaum no niag tub nyob rau nram tsev teb nrad ces yawg Tsawv Khais thiaj li tias, Tub, tuaj pem no tuaj kwv tus liab los mus nram tsev ko, raug lawm sub, qoo xwm sub no na. Ces nkawd ob tug yawg tub nkawd thiaj li tuaj saib ua cas tus liab no mas muaj ib nyuag tus ko tw ho ntev tib diam thiab no lauj. Ces lub ntsej muag mas yuav xav thooj tus aub lawm, tsis tshua zoo li tus liab. Ces nkawd hais tias, Ub, tej zaum yog yam tsiaj no mas kuv tsis tshua tau ntsib pes tsawg, tiam sis tej zaum noj tau xwb no lauj. Ces nkawd txawm muab niag liab kwv los rau nram zos no lauj. Lawv muab coj los ua noj, lawv muab coj los hlais hnub ntawd, ces lawv kwv tau los no na. Nkawd kwv tau tus liab ntawd los vim rau qhov hais tias liab los no no lawv tej pob kws hauv zej hauv zos hauv mas tsis muaj neeg tua tau li. Ces thaum no nkawd tua tau los ces neeg coob coob tuaj saib tus liab no vim rau qhov tias ib tug liab txawv txawv lawm. Ces lawv thiaj muab tua tau coj los, muab coj los tseev tau muab ua noj. Tej txheeb tej ze tej kwv tij nyob rau hauv zos hauv lawv tuaj sawv daws tuaj noj tag nrho tus liab ntawd. Ces thaum lawv muab noj tag lauj, ua cas tus ntuav los ntuav, tus mob plab los mob plab lauj. Tej hauv me ntsis cawv los kuj mob plab, tsuas yog noj kiag tus liab ntawd ib qho me me lawm xwb ces yeej mob plab. Ces thaum no lawv cov neeg hauv mob mob plab zoo li ntawd lauj, ces ua ua yawg Tsawb Khais cia li ntog nrov pag tuag kiag lawm. Ces ib me ntsis cov kwv tij uas noj ntau zog ntawd kuj ntog nrov pag tuag kiag lawm thiab. Ces thaum no lawv tsis paub ua cas lauj, tshuav tej me nyuam yau yau thiab muaj ib txhia tseem mus liaj mus teb ces lawv tsis tau los noj ces lawv thiaj tsis tuag na. Ces cov neeg hauv tuag coob coob zoo li ntawd lauj. Ces tsom cov txiv neej tuag hlo hlo xwb no na thaum ntawd na. Zoo li tus tij laug Xiau Fees no hais nyob rau hauv ntawd, nws hais mas nws hais tias cov quas puj tuag hlo hlo xwb no na. Cov yawg tuag hlo hlo xwb tseg cov quas puj, tseg cov poj niam es cov txiv neej tuag tag. Ces nyob nyob ib ob hnub mob mob plab ib tug cia li tuag, nyob nyob ib ob hnub mob mob plab ces ib tug cia li tuag lawm. Ces lub sij hawm ntawd lawv lub zos hauv tuag tuag li ntawd tej me nyuam tub tej txiv neej yawg tuag tuag yuav luag tag no na. Ces lawv pib ntshai lauj, lawv thiaj xav hais tias tej zaum mus tua tau dab tsi los noj thiaj zoo li no lauj. Ces thaum no nyob rau lub zos no nws kuj muaj ib tug yawg laus, tus yawg laus no mas lub npe hu ua Qhua Naij no na. Tus yawg Qhua Naij no thiaj li tuaj ces tus yawg Qhua Naij no thiaj hais tias, Ub, tej zaum nej mus tua raug tus tsiaj dab tsi los noj pob no. Ces lawv thiaj hais tias, Hnub ntawd es yawg Puas Hnub Ib tus uas kwv thiab yawg Tsawb Khais nkawd mus tua tau ib tug liab coj los peb noj. Ces thaum no lawv muab lub puab tsaig liab thiab ob niag kaus coj los dai rau saum qhov cub. Ces tus yawg Qhua Naij no thiaj li mus saib zoj, ua cas ob niag no tsis yog taub hau liab ub, ob tug kaus mas txawv li txawv. Vim rau qhov tias lawv tej laus ces lawv yeej pom, lawv yeej pom lawm tab sis mas lawv tsis zoo hais no na. Ces nws thiaj li hais zoj tias tej zaum nej mus tua tau dab los noj lawm na. Vim rau qhov tias thaum ub lawv cov laus piav mas cov dab phim nyuj vais no koj mus tua tau los noj ces nws yuav noj, nws los noj cov txiv neej tag nrho xwb. Cov poj niam tsis paub mus tua ces tsis noj cov poj niam, tseg cov poj niam nyob. Ces thaum no zoo li no lauj, lawv tsis paub yuav ua li cas. Thaum no zoo li no ces tej neeg zej neeg zos nyob rau hauv no tsis paub ua li cas. Ces tus yawg Qhua Naij no thiaj li hais tias, Tsis tau lawm, hu cov tub hluas uas tshuav pes tsawg tus hu tuaj tag nrho, tej me nyuam tub tuaj rau kuv. Tus yawg Qhua Naij no mas nws kuj yog ib tug neeg txawj txawj ua khawv koob tag nrho, ces nws thiaj muab kiag lub zes luv na, nej paub na. Lub zes luv mas tsis paub xyov nej tej teb tej chaw puas muaj lawm. Lub zes luv es koj ua lub tsev ces tus luv nws los ua ib lub zes rau saum yus, ntawm yus lub tsev, nws los nteg qe ua me nyuam rau ntawd. Ces nyob nyob thaum twg nws tej me nyuam loj tag ces nws cia li tso me nyuam rov qab mus lawm. Tus yawg no thiaj li mus muab kiag ib nyuag qhov av zes luv coj los do ib nyuag qhov dej no na. Do ib nyuag qhov dej rau cov haus tag nrho ces hais tias zaum no tshuav pes tsawg tus tuag no na, ces kuj tuag zom zaws nram tej nrad tuaj. Vim rau qhov tias lawv lub zos no ces lawv kuj los nyob tau ob peb lub xyoo ces kuj muaj tej me tub me nyuam lawv kuj faib nyias nyob nyias tag, ces kuj tau ib nyuag lub zos ho coob lawm. Ces thaum no tej neeg hauv tus twg ib nyuag mob plab tuag kiag, Thaum no mas lawv tsis yog mob plab ua li cas no na, lawv raws plab liab kiag kiag xwb no na. Raws plab liab es tso quav, luag tej laus niaj hnub tias tso quav ntshav no na. Ces ub zoo li ntawd lauj. Tus yawg Qhuas Neej no thiaj li hais tias tsis tau lawm, tshuav pes tsawg tus txiv neej mas muab hnav ris tsho poj niam tag huv tib si no na. Ces lawv thiaj muab hnav ris tsho poj niam tag huv tib si, lawv thiaj kwv muab hnav ris tsho poj niam kwv cov neeg tuag ntawd coj mus faus rau tom qhov no. Ces thaum no nws thiaj li cem kiag zaj khawv koob rau cov dab hais tias, zaum no peb tuag tag lawm tshuav poj niam xwb, nej noj txaus lawm mas nej cia li mus no na. Ces txij thaum ntawd los lawv thiaj muab ris tsho poj niam rau txiv neej hnav, ces lawv thiaj kwv cov neeg ntawd coj mus faus, ces txij los lawv lub zos hauv thiaj tsis muaj li cas lawm. Ces lawv nyob nyob tau ib lub xyoo los li cas ces lawv ntshai ntshai tas li, vim rau qhov tias neeg tuag coob dhau lawm. Ces lawv thiaj sau nra tawm, lawv thiaj khiav mus nyob rau ib lub zos tshiab es lawv tsis kav nyob rau hauv lub zos hauv lawm. Mas tej zaum qhov no kuj yog ib qho uas lawv mus tua tau tus dab phim nyuj vais ntawd los noj mas thiaj li tuag tag nrho lawv lub zos hauv. Tsev neeg twg los yeej muaj neeg tuag yog tias noj tus twg noj lawm no na. Ces ub thaum ntawd ua li ntawd lawv thiaj sau zoj txiav txim siab mus nyob rau ib lub zos tshiab, es lawv cov neeg hauv thiaj khiav mus nyob rau ib lub zos tag lawm. Lub zos ntawd lawv kuj tso tseg tej vaj tej tse nyob qub qub rau puag tom qab no. Rau ntev ntev los tom qab no ces tej zaum kuj muaj tej kwv tij Suav kwv tij Hmoob es lawv tuaj nyob rau lub zos ntawd kuj tseem muaj. Tiam sis nim no ces tiaj tiaj tus tus tag lawm, tsis paub yog nyob rau qhov twg lawm. Uas tus tij laug Xiu Feem no nws hais zoo li ntawd. Ces zaj no kuv tsuas muab piav los xaus li no xwb es thov ua tsaug ntau ntau rau tus tij laug Xiu Feem uas koj tseem xa koj zaj dab neeg uas txaus txaus ntshai thiab muaj tseeb tiag nyob rau sab Suav teb tuaj rau kuv tham. Kuv xav ua ntej uas kuv muab zaj no tham tag, kuv xav hais tias muaj tej tus tsiaj yog noj tau ces peb mam noj, noj tsis tau ces peb tsis txhob noj. Vim rau qhov hais tias koj mus tua tau luag los thaum luag tsis nco ceev faj koj mus tua luag los noj, luag tseem tshuav kwv tshuav tij tshuav niam tshuav txiv, ces luag yuav los muab coj coj ob peb tug neeg coj mus pauj luag ces thiaj li tas no na. Ces peb ua neej nyob peb yuav tsum hlub tej tsiaj qus thiab es peb tsis txhob muab tua tua tag. Hnub twg peb muab tej tsiaj qus tua tag ces tej zaum lawv kuj yuav rov qab los tom peb zoo li ntawd. Zaj no mas kuj yog ib zaj uas muaj nqis nyob rau hauv peb Hmoob lub neej, es thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus thaum yus tua tsiaj lawm, yus yuav saib tus tsiaj ntawd muaj nuj nqis rau yus thiab, es yog tus tsiaj twg tsim nyog noj no ces yus mam li muab tua. Tus tsiaj twg noj tsis tau no ces txhob tua, ces nws nyob nws kuj tsis ua cas rau yus no na. Ces zaj no kuv tsuas muab piav los xaus li no lawm xwb es thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas tseem tig lub sij lub hawm los nug kuv piav thiab zaj no mas nws tsis yog uas kuv paub lawm. Nws yog ib tug tij laug lub npe hu ua Xiu Feem xeem Hmoob Thoj, tiam sis nyob rau sab Suav teb ces lawv hu ua Thaus no na. Lawv hu ua Thaus, Thaus Xiu Feem, tus tij laug no lub npe hu ua li ntawd. Es nws nyob rau sab Suav teb nws xa tuaj rau kuv ces kuv tsuas muab piav los xaus li no thiab thov ua tsaug ntau rau koj tus tij laug, es thov kom koj nej tsev neeg tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Thov ua tsaug rau nej ib tsoom mloog sawv daws, thov kom nej sawv daws noj qab thiab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj.